Elías Kristjánsson, Eli, það var nú sett á því gríðaleg pressa hérna fyrir síðasta leik að Helgi Hrafn fullirti að þú myndir sitta 33 stig, það stóð nú eitthvað á þeim. Já, þetta var ekki nógu gott hjá mér, en hérna, ég veit ekki hvað Helgi ríða og kjæft, það var nú að ná sér heilum ára fyrir að ríða okkur kjæft, sko. En þetta kemur vonandi á föstudaginn. Hann sakaði þig líka að kasta illa, en þetta spurning hann kannski ekkert góður gripari. Nei, hann mjög lélegur að gripa, við skulum hafa það á hreinu. Þetta var perfect sending, hann bara, já, hann bara klikkaði á sig. Heli, já, en að alvöru málsins, það stór helgi framöndan hjá okkur. Það Valur á útivelli og svo Reynir Sandgerði. Eruð þið klárir? Já, við erum klárir. Valsleikurinn náttúrulega fyrsti leikurinn á föstudaginn og við þurfum náttúrulega að skýra okkur í hann þannig að við erum kannski ekkert rosalega mikið að hugsa Reynisleikinn þó svo hann náttúrulega bak við eyra en náttúrulega byrjum á fyrsta leiknum og hérna svo, já, við ætlum bara að mæta stendir og gefa okkur alltaf fram í það þeir eru náttúrulega með frábært lið, þeir eru efstir eins og þeir taplausir, þannig að Bæði þessi leið eru nýlegar deildinni, Valsmenn koma reynda niður úr ásdeildinni og Reynismenn neða frá og upp til okkar, þannig að þetta eru þeir ólíkir anstæðingar sem að verum að fara að taka upp yfir. Já, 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 en ég held að svona Valsmenn eru mjög sterkir og eru náttúrulega með frábæran útlending, svo eru búin að sanka þessi strákum sem eru mjög góðir og það því eru geta vammynda Reynir Sandgerði heldur, sko, þeir geta verið Sko, þeir geta strýtt okkur mikið og við þurfum alltaf að mæta tilbúnir í þann leik alveg eins og valsleikinn. Þannig að þetta væri bæði bara ja, leikið sem við förum í til að vinna og gefum okkur fram og við sjáum svo bara til. Og ekkert að láta það trufla þó annað liðið sé á botninum og hitt á hinum endanum? Nei, þetta sikkur leikurinn sem við sagði á þetta verður bara, við þurfum bara að mæta tilbúnir í báleikina og þú veist, þetta alltaf kannski öðruvísi taktík sem við þurfum að nota Náttúrulega þeir eru kannski með sterkari einstaklinga valsmennir en samt sem áður þá geta, ef maður er sko statti hjá Reynismönnu þá geta þeir líka margir skorað hana og eru duglegir. Eli, bara svona rétt í lokin, þeir eru hérna félagar okkar að reyna náður í afmeginn svo Sindri Davís, þurfi ekki að Refsoni síðar með viðtali svona þegar við liggur á okkur? Já, hann náttúrulega alltaf að fara í viðtali, eftir seinasta viðtali þá held ég að það sé bara skildi að láta hann í viðtali, ég held að hann þurfi minnst að bara kenna öllum hvernig á að taka viðtali. Hann stóð sér vel og var greist hann í lagi? Já, já, hann lótir. Eli, gangi ykkur vel helgina? Já, takk fyrir það. Bjarki Ármann Oddsson, þjálfari. Bjarki, það stór helgi framöndan. Já, svo sannanlega, fjóri leikir á þremur dögum, tveir í unglingaflokki og tveir í meistaraflokki. Og þetta eru, þið byrjið á valsmönnum og það topplið í deildinni, þannig að þið þurfi að þið er ekkert að koma núna með hangandi hendi til leiks, nú bara alvaran. Já, já, valsmenn hafa verið að ná góðu úrslitum, hafa bæði unnið hattamenn og hauka og þetta bara hörku lið. Öflugan útlending og góða leikmið bara. Þeir hafa trúlega sett bara stefnuna aftur á úrvalsdeildina, það sem þeir voru í fyrra? Já, þetta er samt nokkuð breyttli frá því fyrra. En eins og segi, ég held að þeir endi ekki á toppnum, ég getum sagt það. En sem við Bjarki, svo er að Reynir Sandgerði sem þeir eru að fara að mæta og þeir eru líka nýliðar þeir eru endur komið upp í deildina neða frá þannig að veistu, ertu eitthvað búin að kenna þar þá? Nei, svo sem ekki, en ég veit svona nokkuð hvað strákar eru bæði Ólafur Geir spilaði með mér hinn aðeins og hann er dróðið með meisli það tímabili hann er mjög öflugur og saman með hann Elva Sigurjóns sem við þekkjum vel spilaði heilt tímabili með okkur og stóð sér frábæli og hann er alltaf duglegur og þetta eru flotti strákar Þannig að það má heldur ekkit vanmeta þá? Nei, alls ekki og það sem mjög mikilvægt á mitt hlutverk að halda strákum á tánum og þeir séu kannski ekki búin að ná úrslitunum núna sko, þá það er mjög mikilvægt að færi þennan leik á fullu krafti. Og við, svo sem höfum alveg full að trúa þið, ekki að við getum tekið sigur jafnvel í báðum leikjum? Jú, að sjálfsögðu, við förum í alla leiki til að vinna. Og þá bara gerið þið það? Nákvæmlega. Ekki gangi kvölum helgina. Takk fyrir.